ikaduha na. Kabiliskan! Sa Manisa! Sila Rasaulda! Okay, ladies first hit no. Ikaw! Ala, gibuya na. Alalay! Sup, one! Sup! Hala! Hala! Agak! Hala! Agoy! Agoy ang alalay! Agoy! Naguna si Kakay! Kakay! Hurot sila Kabiliskan! Sa Manisa! Sila Rasaulda! Agoy! Magkaloy! Ang ganda tingnan! Hala! Si Laila nasa pangatlo! Ganda tingnan ang ating karera! Si Akay! Natumba na po si Charlotte! Tumba na po si Charlotte ito! Tumba! Si Laila! Gigoyon! Gigoyon si Laila! Di yun kaya! So hirap ako! Hirap ako! Di kaya! Uy! Nasa pang-apat si Juan! Subya na para no! Paglima na si Laila Guro! Si Kakay de la Pidra mga higala. Ayun o! Dagagalalay! Wala mondar! Ginoo. Wala! Laila! Laila! Kakay de la Pidra mga higala. Laila! Laila! Agay! Natumba si Laila! Natumba! Amo na dia ang alalay dugay kayo. Natumba! Tabakan si Laila! Tabakan! Dugay kay alalay. Hindi kay alalay. Laira Saulda! Dayon si Sarah Paco! Nasa pangapat Sarah Paco! Laira Saulda nasa pangatlo! Ano na kayo? Yun na! Si... Agay! Si Laila natumba na sad! Hala! Si Sarah Paco! Nasa pangatlo! Nasa pangatlo na Sarah Paco no! Nasa pangatlo na Sarah Paco! Sarah Paco! Nasa pangatlo na! Mapapangos ngayon. Ha? Hala! Why pangos ang rider karong adlaw? Di mapangos. Ikadua na si... Pundol ra. Ikadua na si Sarah Paco! Sarah Paco nasa pangalawa na! Hoy! Hala! Sarah Paco nasa Hala! ikaduha na. Hala! Agay! Tabangin! Ikaduha na. Tabangin! Tabangin! Laila Tabangin! Guro. Laila Guro nasa pangatlo! Ligay lig! Dito speakers lig! Hala! Grabe! Oh, sinas ligling sa ikaduha. Ikadua na si Laila Guro! Charlotte! Hala! Agay! Si Charlotte! Woo! Tabangin! Tabangin! Ayaw binaha! So, ang ikaduha si Laila Guro na. Grabe! Hala! Laila Guro. Hala! Si Laila Guro na naguna! Si napalong si Kakay de la Pidra! Napalong si Kakay de la Pidra! Laila Guro. Napalong wala mandar si Kakay! Bisag nagpabag. Aga natumba na sa si Laila! Natumba na sa Laila! Laila Guro. Ato na! Si Kono! Si Kakay! Si Kakay nasa pangalawa! Pangatlo si Sarah Paco no! Pangapat si Charlotte Galerde! Natumba na sa si Sophia! Grabe! Alala! Kinsa to! Kinsa to! Laila. Ito si Laila! Uy, parang makuha na siya Kakay. Ala! Agay! Ala! Si Kakay na! Si Kakay na! Si Kakay na! Si Kakay! Laila. Wow! Congrats! Second ras Laila. Si Kandras Laila! Second Laila. Kakay na ko na! Laila ko! Tumba! Tumba na! Pagparking. Ikatulo! Agay sa Charlotte Galerde! Si Charlotte Galerde ang ikatulo! Ikaw pa si Sarah Paco no! Okay, Grabe! Alakin sa mo to! Yun na nagabi. Woo! Congrats! Grabe! Lamig tayo. Lamig.